Nyob zoo ib tsoom mloog txhua leej txhua tus na, kuv ho yuav rov qab los tham txog ntxiv ntawm Tub Kab Yeeb uas yog Tshuv tus tub ntawd seb nws thaum niam thiab txiv tseem nyob, niam thiab txiv paub yeeb paub tshuaj paub ub paub no tsis kawm. Thaum yawg Tshuv ho raug tua tuag lawm ua li Tub Kab Yeeb ho tau kev txom nyem thiab zej zog ntawm cov Hmoob ntawd ho muaj qhov nco yawg Tshuv li cas na. Thaum lub sij hawm uas yawg Tshuv, lawv muab yawg Tshuv tua tuag lawm lauj, ces tshuav Tub Kab Yeeb lawv nyob. Lawv nyob ces mab sua rov qab, tej pob thawm tej nplog rov qab tso dab rau lawv lauj, tom lawv lauj. Lawv nyob nyob lawv pheej tuag lauj, ib xyoo mas tuag 20 30 leej. Tab sis teb chaws ntawd zoo zoo ua yeeb, zoo zoo ua noj ua haus, hav tsawb liab, hav xyoob hmab mas ntxoov nyem xwb, nraj yij mas quaj ntshov tsuam xwb ces lawv tsis xav khiav lub teb chaws ntawd thiab lauj. Ces thaum lawv muaj mob muaj nkeeg ces lawv hais tias, Tub Kab Yeeb, koj txiv twb yog ib tug txawj tas npaum, tej zaum koj yeej txawj xwb, koj pab peb na. Los Tub Kab Yeeb hais tias, Kuv tsis paub, vim kuv ntxub kuv txiv lawv tej khawv koob ntawd. Kuv txiv txawj txawj khawv koob ces ua rau yug tsis tau kwv tau tij, tau kuv tus muam wb ob leeg xwb, cov yau ces dab muab tom tag. Ces kuv thiaj tsis nrog kuv kawm ntawm kuv txiv na. Kuv txiv neeg txawj tso dab, khwv noj khwv haus los yeej khwv tsis tau na, txom txom nyem quav quav yeeb. Mus ua ib thaj teb luaj teb nrog luag tej ua ke, rau tib tug ciam txiav ib tug ntoo luaj caj npab coj los rau ciam tshab plaws qab teb luag teb. Txij kiag luag ciam mus mas nplej zoo mos nyoos, pob kws zoo mos nyoos, ntsuab xiab lawm xwb. Txij kiag kuv txiv peb daim peb ciam los tom no ces daj rhuv. Ob peb hnub yus ho pais muab tus ciam ntawd nyiag tshem mus rau lawv ob peb tsob nplej los yog peb tsob pob kws sab tod. Los ob peb hnub lawv ob peb tsob ntawd cia li phem phim yus cov lawm thiab. Ces lub neej tej laus txawj txawj tso dab ces paub paub khawv koob paub ub paub no ces txom txom nyem na, ces kuv thiaj tsis kawm lawm. Kwv tij sawv daws, kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhob tu siab rau kuv, kuv yuav tsis paub tiag. Ob, thaum zoo li ntawd lauj ces lawv rov qab muaj ploj muaj tuag tas zaj tas zog tuaj lawm lauj. Ces Tub Kab Yeeb thiaj li muab xav los seb lub sij hawm thaum Tub Kab Yeeb txiv uas yawg Tshuv ntawd ho txawj txawj tso dab ua li nws ho caiv yam twg yam twg. Ces Tub Kab Yeeb thiaj li, thaum twg muaj txiab muaj nkeeg Tub Kab Yeeb thiaj mus kho. Tus twg yog hais tias lawv yeej tso kom tuag ces Tub Kab Yeeb yeej kho tsis laib na. Tus twg yog lawv yuav tso kom mob xwb ces Tub Kab Yeeb yeej mus pab tau thiab. Tub Kab Yeeb los nyob nyob muaj ib lub xyoos, muaj ib pab Suav, peb tug Suav cab peb tug nees thauj nrauj rau nra nyiaj choj tuaj pauv yeeb. Tuaj txog ces ub, Tub Kab Yeeb niam uas niam pog Tshuv ntawd los laus lawm thiab. Lawv mus pw rau pem teb ces cov niag Suav tuaj pom lauj, cov niag Suav hais tias, Ub, tus niam tais lauj, koj yog tus thaum ub uas peb caum tua tuaj txog tom dej es koj muab peb tus thawj tub rog txhom laib puas yog? Ces yog lauj, kuv yog tus ntawd. Ub, thaum ntawd mas peb yog cov tub rog na, peb tseem cim tau koj, peb tseem paub koj na. Mas hmo no thov nrog koj pw ib hmo ntawm koj teb yeeb ntawm no tso es peb yuav tuaj yuav nej cov yeeb. Ob, pw los pw. Pw ces ub, pw kaj ntug ces cov neeg mus sau yeeb los lauj. Ces pab niag Suav ntawd pheej nqa nyiaj choj pais pauv yeeb, nqa nyiaj choj pais pauv yeeb los rov qab los pw hauv Tub Kab Yeeb tsev hauv. Ub, tus pw tau muaj ib ob hmo lauj, ces tub Kab Yeeb yawm txiv uas tub Kab Yeeb poj niam ntawd txiv nkawd tseem ib txiv tub vauv. Ces niag niam pog Tshuv ntawd tias, Pab niag Suav no ces pab niag tua peb tiag, muab peb tua, peb tej neeg tuag los lawm thiab tej pog tej yawg tuag tas peb vim cov niag Suav no ntag. Tub Kab Yeeb na, koj yawm txiv neb cia li muab pab niag Suav no dov na. Ub, tsaus ntuj ces nkawd ntim nkawd ob rab phom Hmoob nrov nrov ntag ne. Ces pab niag Suav pw tsaug zog ces tub Kab Yeeb thiab tub Kab Yeeb yawm txiv nkawd thiaj li muab pab niag Suav ntawd tua tuag tag. Ces muab peb niag nees ntawd daws hlua, ces muab tso peb niag nees ntawd khiav ua lwj ua liam rau ub rau no tag. Muab rau nram nyiaj choj ntawd coj mus faus rau hauv lawv cov plawv teb yeeb uas lawv khaws cov pob zeb txhim txhim rau hauv lauj. Ces ub, tag kis cov neeg mus sau yeeb los rov qab nqa yeeb tuaj muag pauv nyiaj ntawm Suav no hais tias, Ub, nag hmo tsaus ntuj Suav lawm tas lawm. Ces pab niag Suav ntawd tuag tas lawm lauj, lawv muab faus tag. Ces cov Hmoob los tuaj ces tias yog lawm dhau lawm xwb, lawv xyuas hneev nees los hneev nees dhau lawv cov teb yeeb tag lawm. Ces ub, nkawd ib txiv tub ntawd tub Kab Yeeb los muaj muaj nyiaj lawm lauj, tsis txom nyem li thaum pog Tshuv thiab yawg Tshuv nkawd lub neej lawm lauj. Tom qab no tub Kab Yeeb muaj muaj nyiaj ces zej zog thiaj li pom zoo tub Kab Yeeb yog ib tug neeg coj lus tob thiab ho paub tshuaj nyuag dog dig li uas thaum yawg Tshuv tseem nyob es yawg Tshuv ho qhia nyuag dog dig rau. Ces lawv muab tub Kab Yeeb tsa los ua ib tug xeev laus. Tub Kab Yeeb lub tsev nyob rau nram qab zog ces lawv muab hu yog xeev laus qab zog no na. Ces lawv muaj mob muaj nkeeg li cas los lawv tuaj caum tub Kab Yeeb pais pab kho. Ub, tub Kab Yeeb los ua ib tug xeev laus lauj, nyob xyoo ntawd lawv pheej tuag tuag thiab lauj. Tub Kab Yeeb txiv uas yawg Tshuv ntawd yeej qhia rau tub Kab Yeeb hais tias, yog luag tso dab rau koj es tso kom koj tuag ces txawm peb cov txawj no los peb yeej kho tsis laib os. Ho yog luag tso kom koj mob xwb ces peb thiaj kho laib thiab nawb. Lawv tso dab ces lawv muab phua ib txoj ncau coj los fiab ua tus muaj zeej ua tus neeg. Ces lawv txheev tus neeg ntawd tuaj tuav thaum twg lauj ces lawv mam ua dab ces lawv ntswj txoj ncau ntawd kom txoj ncau ntawd yuav luag tu, ces tus neeg tod ua tsis tau pa, tus neeg tod yuav tuag yuav tuag na, ces lawv quaj hu zom zaws lawm. Nws rov qab muab txoj ncau ntawd thim ces lawv rov qab hais tias ua pa tau lawm thiab. Yog nws rov qab txheev kiag zaum thib ob ntawd rau, yog nws xav kom tus neeg ntawd mob xwb ces nws tso tseg li ntawd ces tus neeg ntawd pheej mob tas niaj tas xyoo na. Ho yog nws xav kom tuag no ces nws ntswj kiag txoj ncau ntawd tu nrho ces tus neeg ntawd siav tu nrho lawm. Ces yawg Tshuv los yeej qhia qhia li no rau tub Kab Yeeb ces tub Kab Yeeb yeej paub. Ces ub, lawv tsa tub Kab Yeeb ua xeev laus qab zog lauj. Ces tub Kab Yeeb los coj niam txiv pej xeem. Ces tub Kab Yeeb thiaj li noj peb caug ces hu sawv daws tuaj sib tham tuaj zaum. Tej laus thaum ub mas hmo noj peb caug ntawd ces lawv tas zej tas zos tuaj nyob ib lub tsev ib hmos mloog na, seb yog miv vos dab tsi quaj hmo ntawd ces xyoo ntawd yog tus tsiaj ntawd xyoo. Yog aub tom npua quaj nyuj nqov nees hees ua ntej tshaj plaws ces xyoo ntawd yog tus tsiaj ntawd xyoo no. Tej laus lawv tsis paub laij li niam no ces lawv tsuas zov raws uas tej hmo peb caug ntawd seb tus tsiaj dab tsi xub quaj xwb. Ces lawv tuaj nyob tau ib tsev hauv tub Kab Yeeb tsev ces lawv tuaj sib tham lauj. Ces tub Kab Yeeb hais tias, tam sim no kuv txiv tuag lawm na, peb tsis txawj dab tsi lawm. Ces ua li no na, peb cog phooj ywg rau cov nplog uas thiab cov puab thawj uas txawj tso dab ntawd na. Ces peb ua tshuaj lom xwb mas peb thiaj yuav nyob tau teb chaws no. Yog peb tsis ua ntawd ces peb tsis cog phooj ywg rau ces peb yuav nyob tsis taus teb chaws no nawb. Tub Kab Yeeb lawv thiaj li sib sab laj sib tham li ntawd. Ces Tub Kab Yeeb hais tias, Cia kuv sim ua ntej tso nawb, kuv sim ua ntej kiag rau tus uas yawg Puab Thawj uas pheej tso hav heev rau peb no. Yog hais tias tso tau lawm, ua rau nws cov dab tsis leej lawm no ces sawv daws ntaus phooj ywg rau cov Nplog txawj tso dab, cov Puab Thawj txawj tso dab ncig ntawm peb cov zos no kom peb nyob tau teb chaws no. Tub Kab Yeeb thiaj li tu tau ib tug lam npua, ces mus ntaus phooj ywg zov zov rau Thab Puab Thawj ntawd lauj. Thab Puab Thawj ntawd mas quav quav yeeb txawj tso dab. Thaum twg Thab Puab Thawj ntawd yuav tuaj ntawm Tub Kab Yeeb lawv zos ces nws twb tso dab tuaj tom ob tug peb tug me nyuam lauj, ces nws tuaj ces nws mam tuaj rho. Rho ib tug me nyuam ces nws yuav peb lag yeeb, ib tug me nyuam peb lag yeeb, ces nws tuaj rho peb plaub tug me nyuam ces nws tau ib choj yeeb ces nws rov qab lawm. Ces Tub Kab Yeeb thiaj li ntaus phooj ywg rau tus uas Thab Puab Thawj ntawd lauj. Ces xyoo ntawd Tub Kab Yeeb thiaj xa xov mus rau tus Puab Thawj ntawd tias, Au, Huab Xiauj na, koj tuaj nraum tsev, koj tuaj kuv yuav tua ib tug npua noj mas kuv yuav hu tus me nyuam plig, kuv tus me nyuam yuav mus kawm rau teb chaws Lav Xias na. Koj tuaj lawm nraud tso, tuaj pab khi tes rau me nyuam. Au, Tub Kab Yeeb twb muab tus npua tua thawj hnub lawm lauj, ces muab tua kiag ib tug txiv aub yees, muab kiag cov nqaij thiab cov ntshav aub yees ntawd, muab cov ntshav aub yees coj los tsuav kiag xyaw ib co nqaij npua ntshiv thiab cov nqaij npua rog tsawv coj los ntim kiag rau cov hnyuv, ho muab cov nqaij aub ntawd coj los tsuav xyaw kiag rau ib co nqaij ntshiv nqaij npua na. Ces Thab Puab Thawj ntawd tuaj txog ces Tub Kab Yeeb hais tias, Huab Xiauj na, hais tias koj tuaj txog mam li uas tua npua no, mam hu me nyuam plig mam tua npua, koj pab tuaj khi tes no, tab sis mas tus me nyuam maj mus hwj cov phooj ywg cov khub los tsis tos lawm thiab ces nws yuav tawm pais thiab nyob hoom los yuav ya pais rau teb chaws Lav Xias sai no ces muab tus npua tua ua ntej lawm, tab sis zaub mov kuv tseg rau koj na. Au, Tub Kab Yeeb thiaj li muab kiag cov nqaij npua uas xyaw nqaij aub ntawd coj los kib kiag xyaw qij xyaw dos, siav dawb vog uas zoo noj coj los rau kiag rau niag Puab Xiam Puab Thawj ntawd noj. Niag Puab Xiam Puab Thawj thiab Tub Kab Yeeb nkawd noj ces Tub Kab Yeeb yeej paub tias cov niag ntawd yog nqaij aub xwb, tej laus thaum ub mas lawv tsis noj aub na. Ces Tub Kab Yeeb rau ib co niag nqaij npua uas xyaw zaub ntsuab ces Tub Kab Yeeb lam noj cov niag ntawd. Ces niag Puab Thawj ntawd tsis paub ces nws xav tias cov no mas tsuav thiab ua nqaij ntshiv qab qab xwb ces kib tib si rau txuj lom qab qab li no ces kuv noj cov no xwb. Ces niag Puab Thawj tab tom noj noj mov txog txog ces niag Puab Thawj cia vau nrov poog rau ntawm rooj ntawd lauj. Tub Kab Yeeb thiaj li muab niag Puab Thawj ntawd nqa pov rau nraum zoov. Au, niag Puab Thawj ces ua nruj nriaj nruj nriaj nruj nriaj ho qhov ncauj mas mov moov qhov ncauj si lawm, cuag qhov dab peg rau ntawd xwb lauj. Ib hmos yuav kaj ntug ces niag Puab Thawj nroo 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 li tej niag npua es pw nraum maum kaum es no no es ib zaj ib zaj ntawd xwb lauj. Ces pom kev ces niag Puab Thawj sawv los zaum tib pob ces Tub Kab Yeeb mus hais rau tias, Au, Phab Xiaum, nag hmo es noj noj mov es koj cia vau ntawm rooj es koj puas yav tas los koj puas kheev ua li no cas zaum no koj ho ua li no? Ces niag Puab Thawj tias, Au, tsis paub na, Phab Xiaum Kab Yeeb na, kuv mas ib txwm tsis ua no, tab sis zaum no tuaj ntshe tsis zoo nyas lawm los cas kuv muaj mob ua luaj. Koj txhob tu siab na, nag hmo kuv muab koj nqa pov nraum zoov vim peb Hmoob mas tsis yog kwv tij tug dab tug qhua, yog tus mab sua li ub li no xwb ces tuag ces peb yeej nqa rau nraud los yog tias yuav tuag ces peb nqa rau nraud xwb os. Hmoob ib yam los yog tsis yog tug dab tug qhua ces tuag peb yeej tsis tso hauv tsev na, mas muab koj nqa rau nraud koj txhob tu siab Phab Xiaum na. Au, niag Puab Thawj hais tias tsis tu siab na, yeej paub nej kev cai Hmoob lawm hais tias tuag tsis tau hauv tsev Ces niag pov thawj rov qab los ces rov qab los noj noj mov, tub Kab Yeeb rau mov rau ces nkawd rov qab noj mov ua ke tag. Niag pov thawj ntawd yuav los mus tsev, Ub, tuaj zaum no muaj mob kuv mus tsev lauj. Tub Kab Yeeb ntim tau ob peb sab nqaij thiab ntim mov thiab muab txoj niag hnyuv es tsuav cov niag nqaij npua ntshiv thiab do cov niag ntshav aub ntawd ntim rau coj los mus noj. Txij ntawd los mus ces tus niag pov thawj ntawd tso dab tuaj mus los tsis leej tsis raug rau lawv cov Hmoob lawm thiab lauj. Tshuav qhov tus qhov tus tshuav cov tsawg thiab tshuav cov uas tsis tshua tuaj thov khawv tsis tshua tso dab lawm xwb. Ces lawv maj mam los ib tug zuj zus los pais li ntawd, ces ua rau lawv thiaj nyob tau rau lub teb chaws Moos Phaj Moos Nyab ntawd. Nyob nyob los tom qab no tub Kab Yeeb ntawd los ua ib tug xeev laus kav rau lub teb lub chaw ntawm Moos Phaj Moos Nyab lub teb chaws Xeev Khuam ntawd, lub zos Moos Phaj Moos Nyab ntawd na los nyob nyob, nws kuj los yug muaj me tub me nyuam. Nws tus tub ntxawg, tub Kab Yeeb tus tub ntxawg ces hu ua Npis no, tub Kab Yeeb tus tub ntxawg ntawd mas yog ib tug hluas loj siab zoo nraug ntxiag. Ces nyob muaj ib xyoos tub Kab Yeeb tus tub Npis ntawd thiab muaj ib tug npawg Hmoob Xyooj. Txog lub niag 3 hlis ntuj 4 hlis ntuj uas luaj luaj teb ces cov txiv mas xuv txiv hmab txiv ntoo siav siav lawm na, ces muaj muaj nas muaj noog ces thiaj tuaj yaum tub Npis ntawd hais tias, Ub, tub Npis, koj puas maj liaj maj teb thiab? Yog tsis maj no wb ua ke pais tua nas tua noog ib hmos pem wb mam los soj. Cas no los luaj teb tej tso tseg tas ces nyob xwb ces wb mus los mus. Tub Npis thiab tub Npis tus npawg Hmoob Xyooj nkawd thiaj li ua ke pais rau pem roob. Ces tub Npis kom tub Npis tus npawg ntawd zaum qhov ntawd ces tub Npis pais dhau rau pem lawm. Tub Npis pais dhau rau pem lawm ces cas tub Npis tus npawg nyob nram no pheej hnov nas ncuav tshe tshe qhuj qha qhuj qha qhuj qha pem pab, cas nas ncuav pheej tshe luaj ne, cas npawg Npis twb pais pem npawg Npis tsis tua ne. Tus npawg Hmoob Xyooj ntawd thiaj maj mam nkag nkag lawv qab mus, hnov tus nas ncuav tshe tshe. Tub Npis los yeej hnov tus nas ncuav tshe tshe tiam sis tub Npis pheej xam tsis pom. Ces tus npawg nkag lawv qab tuaj ces pom tub Npis sab plhu liab ploog, ces tias, Ub, nas ncuav nyob ntawd lawm tiag lauj. Yoov ya los lwm lwm tub Npis qhov muag ces tub Npis tseem muab sab tes ntaus ntaus yoov ces nws pom ces tias, Ub, nas ncuav tus ko tw ntsuaj ntsuaj tiag. Nws tseem xa tib phom rau, ces ub, tub Npis ntog vij voog los tus quaj lam hu niam lauj, Npawg lauj, koj tua kuv lawm, cas koj ho tua kuv lauj? No ces ub, tus npawg Hmoob Xyooj ntawd ntshai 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 lauj, muab tub Npis ev ev los txog rau puag nram tiaj yuav txog lawv ib lub liaj nyob nram no ces tub Npis siav tu lawm lauj, thiab tub Npis los loj loj, ces tub Npis tuag lawm ces neeg tuag lawm ces ev tsis tau lawm, neeg thaum tseem ciaj khawm tau ces ev sib os, neeg tuag lawm ces hnyav hnyav xyov yog muaj poj ntxoog muaj dab tso lawm los cas ev tsis tau lawm na, ces tus npawg thiaj muab txo rau ntawd thiaj los caum neeg nram zos pais. Caum neeg mus kwv tub Npis coj los tha tag, nyob tau muaj kaum tawm xyoo tom qab no lauj, ces cas yog xeev laus qab zog uas tub Kab Yeeb ntawd ho tawm ib tug tshis txawv txawv tas zog. Tus tshis ntawd mas txaij tej teej tej teej tej teej ncig ntawm sab niag pob ntseg rau sab caj dab ntawm uas tus tshis ntawd lauj. Tub Kab Yeeb kuj lam muab tus tshis ntawd tu tu los nyob tom qab no tus tshis ntawd loj, tus laug tshis kub ntev ntev, kub ntswj peb ntxees lawm lauj. Muaj ib xyoo ntawd ces lawv nrhiav nrhiav lawv cov kwv tij Hmoob neej tsa Hmoob Xyooj nyob lub zos nram hav no lawv tsis muaj tshis los ua neeb sub. Lawv tsis muaj tshis los ua neeb sub ces thaum ub mas lawv ua Neeb sub mas lawv yuav tus tshis loj loj na, kub ntswj peb ntxees mas thiaj zoo. Lawv yuav txog xyab txog ntawv ntau rau tus tshis ntawd ris pais rau tim qhov chaw tua tus tshis ntawd mas thiaj ris tau pais no na, cov laus thaum ub. Ces lawv nrhiav nrhiav tsis laib ces lawv thiaj tuaj yuav tub Kab Yeeb ntawd tus tshis. Yuav tub Kab Yeeb tus tshis pais ua sub. Tub Kab Yeeb tsis kam los ho yog neej yog tsav yog kwv tij Hmoob tsa pem toj nram hav xwb, niag tshis xwb ntshe yuav tau kam thiab lauj. Muab niag tshis ntawd muag mus rau lawv cov Hmoob nram hav ua sub lawm lauj. Muag mus tab tom tag kis ntawd lawv muab tus tshis ntawd tua ces hmo ntawd twb los ua npau suav rau tub Kab Yeeb poj niam ntawd hais tias, Ub, niam thiab txiv lauj, kuv twb rov qab los nrog nej nyob tab sis mas neb tseem muab kuv rau lawv lawm ces zaum no lawv muab kuv tua ces kuv yuav tsis pom nej ntxiv lawm nawb. Peb ua niam tub txiv tub ces sib ncaim zaum no ces tsis sib pom lawm. Ub, hnov los tus niam Kab Yeeb ntawd mam li xav xav, ua cas ho lam npau suav li ntawd ne. Tus niam Kab Yeeb ntawd thiaj li mam li tham tham rau tub Kab Yeeb ntawd hais tias, Ub, koj txiv lauj, nag hmo npau suav li ntawd hais tias muab tus tshis ntawd muag lawm yog wb tus me tub Npis no, wb yuav tau lawv qab mus saib lauj. Yog lawv tsis tau tua no ces thov hloov dua lwm tus lauj. Nkawd pais txog ces lawv twb muab tus tshis tua lawm na, muab tus tshis tua lawm lawv tab tom muab nqaij txhoov liab vog coj los ua noj. Ub, ces tus niam Kab Yeeb ntawd pais txog ces pais quaj quaj plhws plhws tus tshis ntawd. Ces lawv hais tias ua cas ho tuaj quaj quaj plhws plhws no ces tias, Ub, nag hmo npau suav li ntawd tsam yog wb tus tub. Tab sis lub sij hawm wb tus tub tuag ntawd mas yog nws tus npawg tua tuag na, mas muaj cov suab nyob rau hauv lub taub hau. Ces sij hawm thaum ub ntawd mas nws tsis muaj nais maum tsis muaj dab tsi ces txawm raug li cas tuag lawm los lawv yeej kav liam, lawv yeej tsis phais tsis xyuas. Ces cov niag tseev uas niag tshis ntawd lawv thiaj li muab lub niag taub hau tshis ntawd coj los phua na has cas tseem pom cov suab uas thaum nws tus npawg Hmoob Xyooj tua ntawd tseem nyob tas rau hauv. Ces txij thaum ntawd los lawv thiaj pheej hais tias Hmoob Yaj quav tshis, Hmoob Yaj tshis. Vim yog tub Npis ntawd los tshwm sim rov qab los ua tiam tom qab no yog tshwm sim los ua tshis ces lawv thiaj hu Hmoob Yaj quav tshis no na. Tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, sawv daws txawm yog Hmoob Yaj Hmoob dab tsi los tsis paub, qee tus mas pheej hnov hais tias lawv pheej hais tias Hmoob Yaj quav tshis, twb yog Hmoob Yaj kiag los yus twb tsis paub hais tias yog Hmoob Yaj quav tshis vim li cas ho lawv ho hais li ntawd. Tab sis qhov tiag yog tub Npis ntawd los thawj ua tshis rau tiam thib ob ntawd, ces thiaj tau lo lus no coj los hais rau thiab teb chaws thiaj paub los txog niaj hnub niam no. Nyob li ntawm yawg Tshuv Xauv los pog Tshuv yawg Tshuv ntawd los yug tau me tub me nyuam los muaj lo lus tham rau lub teb lub chaw los txog rau niaj hnub niam no teb chaws paub los txog niaj hnub niam no yog los ntawm yawg Tshuv thiab pog Tshuv nkawd los yog caj ces Hmoob peb caj ces Hmoob Yaj no los pais na. Ces yawg Kab Yeeb ntawd los ua xeev laus tau ib lub sij hawm Kab Yeeb kuj los cawm sawv daws, qhia tshuaj sawv daws. Kam mob kev nkeeg los kuj tsis muaj lawm thiab. Tub Kab Yeeb tus me nyuam ho los tshwm sim ua tshis li ntawd rau teb chaws hais tias yog Hmoob Yaj quav tshis no los txog rau niaj hnub niam no. Yog li ntawd tshuav ntawm tub Kab Yeeb tus tub hlob, nkawd ib txiv tub pais muab tus niam phim nyuj vais tua lawm, tseem tshuav tus ntxhais ho yuav los tos tub Kab Yeeb tus tub hlob uas hu ua Pheej no pais thiab. Yog li ntawd kuv tham tub Kab Yeeb los xaus li no, lwm zaus kuv mam ho tham rau sawv daws tau mloog hais tias tus poj phim nyuj vais uas tshuav tus ntxhais me me ntawd ho los tos tus tub pais yuav ua txiv lawm, nkawd ho pais ua lub neej zoo li cas thiab. Sawv daws nyob zoo na.